When apo agtudtudon mabalinti agmulan ket idi ka pudpudot ti tiyempo ket ay ada kuma 3 ket si J3 isot mang til ti cooling effect. Ante nga mababahan kuma addamet bamboo wenno digiti kuna tayo forest trees tayon nga mang-hold kadigijay danum nga nagkaado. Diba? Awan kumat erosions wenno saan anaman nga dinigrano at ado iti mungoyen kunada dete adu nga trees iti aglawlaw tayo. So apo encourage na kayo nga agmula tayo man yan ti barbarangay tayo no adda dagdaga tayo yan takwa o may kay request apo iti tree planting activity ken nurturing kuna tayo hanlang nga tree plantingan apo and nurturing. Kasi ano may kay request ito yan pagpirmain na kay timowa nga dito in request yu imulayo ken alagaan nyo. After which mangkita tayong tumanen no napinpintas pa. So planting season apo no agplant tayo, in-nurture tayo, ikantay ti tree guard. Baka kanin metlat kaldi wenno anaman nga animal. So magwardyaan apo, haan nga talyawen tayo, bisitaen tayo ti linawas. Oray everyday kuma, oray every other day no malabsan tayo, kitain tayo no sibiyag pay lang, no adanang dalapusen, no adanangan. Ngem we encourage them nga hanlang nga tree planting apo, tree nurturing pay ti aramiden tayo. So itatan apo adda digiti seedlings tayo, ag-request tayo, no kayat yu apo wenno saan datay mismo iti opisina mi iti umay makikaysa kada kayo kada tree planting activities tayo. So we encourage you apo to plant for the future kuna tayo dadakkel pa ket diri iti mula nga i-plant tayo na apo no babattit narigat kasi nakwati survival rate na sumeti kunami kan ni apo mayor o sumetin suggest na dapat dakkel enti maiteden tapnon manurture makita nga insigida dayjay effect na. Ano dagito nga mula no? Nara, bamboo, bale da kami ngamin apo ket digiti forest trees titited mi. No ngamin yan ti fruit bearing trees ni apo ti partner ko no ni Ma'am Sheila Opelak no iti pag-requestan nyo. Ngem da kami talaga pang forestry ken digiti talaga nga paglinong nga kuna tayo. At umat dagiti umay agriculture. Ado lalalo iti NGOs, barbarangays, agmula tayo pa iti NIPA within the mangrove areas. Oo, nag-request tayo pa iti Philippine Coconut Authority no may kanda tayo pa iti nayon DJ Coconuts para ka DJ Met Coastal Barangays tayo. So, kitaan nyo apo no anati kayat yung mula, request kayo apo ito yan mi. May kayo lang iti opisina mi, iti second floor iti nga to iti basketball court. Adakam dito apo ket adamet iti composting facility tayo, iti garden tayo, iti barangay Kamanggaan.